Hai ripengrang, rimchaksoa gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde ian fishing-ni video ong·jawane. Dakemina fishing-ni video-ko da·alde ra·bajaenga. Dakemina ian da·al 2023-ni bon·kamgipa ian sal ong·enga. Dakemina na·simang sakprakprakna angni subscriber sakantina anga iano da·al bon·kamgipa 2023 bilsini ian bon·kamgipao na·simangna gital bilsina Happy New Year-ko on·atenga. Dakemina na·simang sakprakprakna ian Happy New Year ne, ripengrang. Dakemina re·anggipa sal somairango na·simang angko dakchakbeaha. Dake badiaba somairangode na·simangna maiba gisik saanirang, maiba duknirang, maiba anga comment-rango ba maiba katta agananirango saniba dukrangniko ra·banaba donga. Dakemina bang·bata salrango na·simangba angni video-ko nie badiaba somairangode saobarangde dingtang dake comment-rangko ka·a, uarangna angaba reply ong·gija dakerang reply ka·giparangde ka·chak man·aia. Dakemina kema ka·aibo. Ia gital bilsio gital dakemina an·ching fishing-ni video-rangko nikangna man·a gita aro ia re·baenggipa sal somairango an·ching fishing-ko nambate, an·ching fishing ka·anganiko dakangna aro video-rangko an·ching nambate tariangna aro niangna man·a gita ripengrang. Dakemina ripengrang, anga na·simang sakantiko mitelbeane. Na·simang sakantiko mitelbea, mainanode na·simang angko dakchakbeaha, re·anggipa sal somairango angni video-rangko niemingna na·simang subscribe ka·emingna aro like, share ka·e, comment ka·e, bang·bea salrango na·simang dakchakbeaha, anga na·simang sakantiko mitelbea. Dake re·baenggipa saloba na·simang support ka·angkugen ine ka·donga aro na·simang support ka·telgen ine anga chanchisoa, dake support ka·angkubo. Mainanode da·o re·baenggipa sal somairango bang·bate na·simangna anga video-rangko ra·bana man·gen aro nambate anga video-rangko tariatna man·gen. Dake ripengrang, anga iano dingtangmancha na·simangna, iano dingtangmancha anga na·simangna iano re·baenggipa sal somairango ba re·anggipa sal somairango jean angna bang·bea na·simangni dakchakanirangko on·ahachim aro na·simang angna support ka·ahachim. Uamangko anga on·tisa iano line line dakemina anga na·simangna aganatna kusi ong·a. Mainanode na·simangni dakchakachi anga da·alo ian dakgipa video-rango, video-ko tariemingna anga da·alo 17,000, 17K-ko da·o anga subscriber-rang man·aha. Mitelbea na·simang sakantiko, na·simang sakanti subscriber-rangko dingtangmancha anga chingni nokgimikni palo dingtangmancha mitelbeane. Dakemina anga da·o iano na·simang sakantiko mitelna man·janaba donga, indiba anga iano dingtangmancha organizer-rangoniko iano anga mitelna kusi ong·bea. Mainanode bang·bata organizer-rang angna dakchakaha aro angko video ka·narang okamaha, uamangni okamachi anga da·alo ian dakgipa gadangona sokna man·aha, dingtangmancha. Iani aganani gisepo sakobarang gualnaba donga, indiba kema ka·aibojok, anga iano on·tisa aganatna kusi ong·bea. Ian chingni Ramchenga Fishing Competition-ni organizer-rang iarangko anga dingtangmancha mitelna kusi ong·a. Dakemina chingni ian Bamandoba Fishing Competition-ni organizer iarangkoba dingtangmancha anga mitelbea. Dakemina iachi Upper Wakso Nengsani Fishing Competition-ni organizer-rang iarangkoba dingtangmancha anga mitelbea. Dakemina Mendalni Fishing Competition-ni organizer-rang iano Mendal ge·gni Mendal donga, fishing competition iani organizer-rangkoba dingtangmancha anga mitelbea. Dakemina iachi Chamagurini organizer-rang, fishing competition-ni organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitelbea. Dakemina iachi Doba a·palni fishing competition-ni organizer-rangkoba dingtangmancha anga mitelane. Aro dingtangmancha iachi Kasikagrani organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Salgodani organizer-rangko iachi Ada Pilar aro iachi chingni Mama Master iarang bisimangko anga dingtangmancha mitelbea. Dakeming iachi Rongjeng Mejolgri Wancho, Rongjeng Mejolgri Wancho chingni Ada Sebastian, bikoba anga dingtangmancha mitela. Dakemingna iachi Utpotbilni organizer-rang iarangkoba anga dingtangmancha mitela. Dakeming iachi Nondoram Lake-ni organizer iarangkoba anga dingtangmancha mitela. Iachi Singimari Bilni organizer-rang, iachi chingni Singimari Bilni organizer-rang donga, iarangkoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Tupturani organizer donga, Tupturani organizer-koba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Putimarini organizer-rang donga, Putimarini organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Pemajurini organizer-rang, Pemajulini organizer-koba anga dingtangmancha mitela. Indake iachi Boro Khasi Kargani organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Dachi Lake-ni organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi aro ia Selselani organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela ne. Indake Joldingwarini organizer-rangkoba dingtangmancha, ada Brenian aro iachi chingni ada Jerias Ma·angkoba anga dingtangmancha mitela. Indake iachi Bamindangani organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Indake iachi Boro Khasi Kagrani organizer-rangko anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Bahamni organizer-rangko anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Rangsabarani organizer jean angni buninggipa, iakoba anga dingtangmancha mitela. Indakemingna iachi Bajengdobani organizer bikoba dingtangmancha anga mitela. Indake iachi chingni bro YouTuber-rangoni bro Nikus aro iachi Chisik Arongga, West ID, aro iachi bro Marco, aro iachi Kingfisher, iarangko anga dingtangmancha angna support ka·anina, bisimangkoba anga dingtangmancha mitela ne. Aro iasan ong·aigija Williamnagar, iachi Williamnagar organizer-rang jean dongachim ukoba anga dingtangmancha mitela. Memo Lake-ni organizer-rang, iakoba anga dingtangmancha mitela. Indakeming iachi Salbarani organizer iakoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Bildingwarini organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Ada Sijuram ikoba anga dingtangmancha mitela. Indakemingna iachi Kukurkatani organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Aro iachi Taljawa Lake-ni organizer-rang donga. Taljawa Lake-ni organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Indake iachi Chisim A·palni organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Indake aro Mongreni organizer-rangkoba anga dingtangmancha mitela. Indake iachi Kharkutani organizer-rang jean dongachim uarangkoba anga dingtangmancha mitela. Indake aro dingtang dingtang organizer-rang donga. Ia dingtang dingtang organizer-rangoniko sagniba bimungrangko, basaniba organizer-rangko anga janapna gualode dingtangmancha kema ka·aibojok. Indakemingna anga sakantikon, na·simang sakantikon anga mitela. Maina inode ia re·anggipa bilsio, 2023 bilsio na·simang angna dakchakbeaha, aro na·simangni dakchakachi anga da·alo 17K-ko ia 2023-o man·na gita man·aha, amna gita man·aha. Indakemingna ripengrang, changsatai anga na·simangna bon·kamemingna da·o iano changsatai Happy New Year-ko on·atenga. Happy New Year sakantina angni subscriber-rang aro angni organizer-rang jean mikkangchina na·simang sakantina na·simangna Nokgipa Isol bang·bea patianiko on·china ine anga angni ska aro bi·a ong·a. Indake na·simang sakantiko iano mitelemingna anga da·alni video-kode inon bon·atenga. Indake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.